idommereke ka dommereke iyirbake ka yirbake moye mo fobikara mo srakeu mo dukuduma sijim burmo kan parzanoke mo indarendo mo warawo mumba mampai mo lirbawi mo mino binyinta pai mo nyumbere bawi mo babusoni mo balenkenai mo na doy mo bramare mo labamai mo laba fonarmai mo laba kun devlewi mo lafi boitem azumon la pure kataya wota abir iyabu wore dajunu kalor dajunu kanyenta domoma não izopure kasindiriki a sangrasa abur fosba moni ikamo fomma awola fira evtombo awotombo nyamumiru palenye kau abuso kau pikau mami itogo sraba even tambe nyomo ewu mumba mara agednda mo pore do parmamnga nyen bare anyaso evernikai even gota etriao pure amendinda mo edorosire ezibare foguta banta moma mollenta makundo mparo mollenta bema komandaman leku boitem lotor mollenta makumaye
Mollen tama kunkin dita. Len mamoma. Mwe busho. Moso surgore gota moma kan zururek. Foyogu sire gota antamoma. Non mozem. Mon lukuma. Nyen mozem. Moy mangalorum. Mom minin bushum. Mozan bushum. Atwebo mono. Mesanu mozem. Monyen nyuro kako. Gungo dini. Nyumbere pia. Kumpunon tamom. Kumpiye mami. Kumun tom furo sorgo. Moton dramam. Monen le sok koraba kene. Mon fobbe manya kene. Mor bisa mampai. Mon tai. Moi lemon pi apam. Mo fondore nowe numbe vanta bare aba. Mo infondan so. Mo fondore no amanga. Mo fondore no amanga pa. Bomo na renziwajo kefu sodma. Moko. Mo la fe. Mo yibi nware. Mo yibi nwampa. Mo lenta ma kunsora bakane wike. Atosin. Iwo bushu. Wuti. Domi. O barka da guta. Mo zibavinya. Iwo pinka. Ev tunto morai. Ev kikirka momai. Emono mawe. Ev damolewe. Woko zeu jim. La fitao. Sugur ba moma. Ikusoro daw. Ifo duima nyeni bare. Iboy mobr. Iboy ta le kivito. Iboy bor. Kuma ye wopaka gas. Ka barwaga. Iberbisu. Ibergisaw. Awoko. Domin vantama. Kuma ye wopaka bisa dindamo.